statement lexa mina xa kumbenanya statement lexi ku nga slogan ka mina na loko njikajika na kwale ka madlala hinkwako la njikajika kwala hambi le dorobeni hambi ni le kwini va mi vitanisa sweswo Bye baba Jaro flying bacha danuna city. Oh, even if I'm gonna they channel that man. Ni live ka interview ya mai baba se unlock ta improve la ku a itshikanangi inkomo ndabuyela hansi mai baba va vakachesu ma va tsaka va ku tima thosi ke Jaro kula imbacha danun a xi tivi mina tala hi mina like that favor walava a wu lava it doesn't all right and then loko na ha ri laha ka xitori xa vumbirhi ni vi ni tsala switori hi malembe ma karhi ma endlisa sweswiya then la hi lembe leriya 2 years before hi ku xa vumbirhi xi tlange hi 2002 hi 2001 ku ze ku va na competition yin'wanyana eka Department of Sports Arts and Culture ya ku tsala ni ve ni nghena ni tlhela ni nghenela na totana ve ri na mentor ya mina tatani Kate Delate Kate Sibanganyi moya wa wona u tlheli ku rhula amen ivi hi nghena swin'we va vuya va ni trapa vona ni khoma number 2 ni tsakisa leswaku ma ha pfumela ku va mi trapile hi 2002 hi tlhela hi nghena futhi laha ni nga fika ni tlumbela ni khoma number 1 ku tlhetlanga na xitori lexiya na a mi ngo lo tlumbela loko u khome number 2 then yi nyukela masi improve and then 2003 yi tlhela yi va yi ri kona lembe leri ro nga ni nga hetela ku nghena hi rona na content ka ni khoma number 2 a mi ri push a mi tlangela kwalaya kahle ka a ni tlangela kwalayani hi la na publishera leyi nga ni kuma yi nga vuya yi ni lava yi nga ni kuma ko leyi nga ni roba okay I think publisher leyi fanele yi endlela an interview leyi na yi kombela le okay ayina problem and I think we must detail this journey so well so that nalava va navela ku tsala va na vutivi byo karhi because hi le ku hluphekeni swinene hi ngopfungopfu a laha tibukwini na laya so ni ve ni tsala switoritori leswiya sweswiya swa 8 o'clock malembe lamani hinkwawo ku suka yona 99 yaliyani ku ya fika 2019 lero 20 years ni karhi ni tsala ndi se vuya va ni fonela vanhu va ku no hala ka mina a ka ha ri na vatsari a hi kombela ku hi ta ringeta so a ku ri norho wa mina vhele kusukela loko mina yi ve kona from day one ku one day ni la ku yi tsalela so call liyani ni ve ni appreciate swinene loko hambi loko munhu tshika ni tsala episode yin'we mi caca ni ta va ni nga ri na problem ta va ni achievini dream ya mina ya vutsari so mara at least yi lasting from 2019 ku fika sweswiwani ku nga 2023 a mi fonele hi mani ni foneriwe hi vona Nghodwana mfoneriwe hi vona Nghodwana loko mi fika whether hi le studio kumbe hi le boardroom mi fike mi sayina contract hi nomo kumbe mi fike mi sayina hi ball pen vulavule hi nomo ku hi ta swi kota na hi ku a ni ngi vhele xitori lexi huma kule na mina ni nga tshama ni tsala soap ene xi kuma xi ri na vanhu na miqingho leyi nga kona leswi hi nga swi vulavula hi noma ku ri ku vutisa ku hi ta swi kota na so ni ku hayi a ndzangi ni kanakana ni jikajika ni ku ni ta swi kota so ivi ya ku ya draw kontraka leyi nga sayina phepheni kontraka leyi a ku nga ri kontraka ya ku i ta tsala 10 years or yini laha ka munghana loni kusukela loko ni ngheni 99 every year ha pfuxeta kontraka na hi a hi ri ti-freelancer a hi nga ri vanhu lava va nga thoriwa permanent a xitichini vuriwa freelancer they use me as in when they need me no ni swi twisisa kahle leswaku u hakeliwa loko u tirhini mara a mi sayine kontraka hi ball point pen hi swona yes lembe na lembe ni sayina hi xitsala okay so leswa swin'wana swa ku u ta swi kota na swi fana na interview a yi tsalatsariwi hi xitalo usually va prefera ku mi nga vulavula va ta vona ku munhu loyi i ready ku fikela kwini good so a ni langa ku vitisa ku kontraka mi yi tsale mi sayine hi kahle mi swi vona ku no sayina le kahle ngopfu mi te mi huma ka Homu ku hlambanya ku rhukatela ku a ni ngoni ku hlambanya ku rhukatela swona okay a mi yi hlambanyela yini hosi ya n'wina hosi ya mina lawani ka hina hi ti 14 ta June a ku yime ngoma
not the 14 ivi nge 14 inga yimi because vana va celebrate June 16 ivi yimisa hi ti 18. Okay. Ta June. And then ni ve hlawuriwa mina ku ni va murhangeri wa ngoma liyani ku ngoma yi kota ku famba kahle. Murhangeri like ni munhu loyi hale kaya like yufi yo tala yi ni rhandzaku yi ni tshembaku yi ni twisisaku. So loko va ni veke layani swi endle ku na vatswari na yusi liyani va kota ku tinambara ta hina tlakuka swinene ni mpela swi swi tirha. Ni ve ni wu tirha ntirho wo ni fambisa madlala na lava a ni tirha na vona. Ntirho wa madlala wo katsa no hakela mali na ku tshungula swirhubani ka madlala vhele hi le xibedhlele. Kahle. I ntirho lowu ri mavokweni ya mina walowo. Ya hina hi nga tsemiwa ka madlala hi swi twisisa kahle. Yes. So loko madlala wu tshwini ni ve kumeka ku okay yima before ni ku yi fikisela ka madlala wu tshwini a ku yimeni ka madlala wa hina ne laha yima kona madlala a swi tiva ku i ndhawu ya njhani. A ku laveka ku tirhiwa ku madlala wa kota ku akiwa ku fana na loko ri murhangeri. Swilo leswi a swi fanekele swi endliwe hi vuhosi loko ku nga vona vinyi va madlala. A ku endliwanga na nchumu loko hi fika ku ri mina na n'wana hahani wa mina na chomi ya mina na van'wani va mukhalabye hina hi rhangeriwa. Kumeka ku endliwanga nchumu loko hi va hlamula va ku no endlisani leswi mi nga ta swi kotisa swona hi ku a mithinini a va hi tshembise ku tata TLB yi ta hi pfulela ndlela yi hi pfulela na ndhawu laha hi nga ta aka kona madlala. Ku tata ti-toilet leti nga ta tisiwa hi mfumo wu tlhela wu ta wu ta ti clean-a or mamoni nga voni mfumo leti ku tata ti-toilet leti nga ta tlhela ti clean-iwa hi vona na laha va nga ta swi endlisa swona. Ku tata jojo ya mati leyi nga ta make sure ku na mati angomeni lama nga ta tshama karhi ma tatisiwa ku fikela loko ngoma yi tshwa. Loko ni siye swin'wana ni ta va ni karhi ni swi hoxa kwala xikarhi swilo leswiyani hinkwaswo a swi vonakangi siku leyi ku hi fika leyi. Nhlamulo ya vona loko hi va vutisa ku swi kwini ku ve ku tirhani loko mi tirhini leswin'wana hi ta hi swi vona. Okay. And then va ve va hetisela jojo. And then va hetisela toilet la yi ri hava mabakiti yi ri hava nchumu toilet vhele a ya ha tirhanga. A ve ku tata na matende na wona a ma ha vonakangi hi ye boheka ku aka leswiya na n'wi mi tivaka swona. A ku fambeni ka madlala a ku yimeni ka wona ku sukela loko ku tshitsiwa ku tirhe switirhi swa mina na vakulukumba lavawani ni vulavula hi manakisi tipiki mabanga na yini na ku aka wu ze wu yima. Vanhu lava a va ri ku akeni vazabi lava va ri ku akeni madlala a va faneke va dya a va dyisiwa hi hina. Swirhubani leswi nga nghena layani vhiki ro sungula na masiku nyana before ku endliwa swa xivonelo kumbe ku tisiwa swakudya a swi dya mali yo huma xikhwameni xa hina. Jojo leyi a yi ri layani hi leya 5,000 what 5,000 liters leyi a yi ri layani a hi faneke hi fila every 2 days hi ku a ku tele ku dline swirhubani swa hina hi swi recruiters swi fika 625 se loko swirhubani swi ri 625 ku na vadzabi laha ndzeni. Mati a ma hela fast ma dlina ku fika lama tatiwaka every day a ma tatiwa ma huma xikhwameni xa hina. Mali leyi a yi hakeriwa ka madlala a yi hakeriwa yi hundza hi le mavokweni ma hina mara hi mhaka ya ku hi la ku tshembeka ka lava nga hi rhumeka a hi pambulangi hi ku hi pfala leswiya swa mati na yini hi ndle leswi va nga hi byerisa swona hi va nyiki. Loko madlala wu tshwa a va ha yi tivi ku hi tiva ni vula leswiya swa ku loko hi fika laha ve ri n'hweva mali loko hi zama ku hlamusela va ku kasi mi na problem ya yini i zama ku hlamusela problem va ku phela hina a hi mi tivi. Ku vula na vona ndhavezitha lava nga tisa n'wana wa vona a tlhela a fika a tshama aka yindlu leyi a ku tshama vana va mina hi ku vona va tiva ku i ta va a hlayisekile vo lo nyika xileriso xa ku a hi langa na vana va brada a ta hlayiseka. Ma yi vona na loko ku ri na ku tshika ku va na ti-problem vakhalabya va ka mkhulu loko va ta a va fika va tshama na mina. Ku vulavuriwa loko ku ta maphorisa ma ta ku kambeni madlala wu famba njhani a va fikela ka mina loko ku ta va ka Department of Health a va fikela ka mina. Ku hava loyi a nga fikeli ka mina ku katsa na huva ka mkhulu mara loko se madlala wu tshwini veri a va ha yi tivi ku nga ri mina ntsena na lava van'wanyana. So hi laha swi nga fika ku va na problem kona. Ya twa laha ku nga fika ku va na problem kona hi ku mina ni langutele ku mali leyi ni nga yi tirhisa ni nge vuli yi tele ngopfu yi fane yi vuya ni tlhela ni hakeriwa liya ni nga hlayisa vana lavaya.
loko a ni ri na sela a ni ta tlhela ku na liya ku ni tirhisiwe as a face of madlala a ni ta va na yona ni yi lavini mara hi ku hi le kaya a ni swi vulavulanga mara a ni langutele ku mali ya mina leyi ni nga yi tirhisa na mali ya va hesa lava van'wanyani ni na purasi mina a hi teka na matsavu ma hina ma ya tirha leyi ma vona so a hi langutele ku mali liyani yi ta vuya lero at least hambiloko a vo lo vuyisa yona va nga ha yi hakeli leya ntirho moya ya hina a yi ta tsaka ku lava vaakatiko lava van'wana hi lo va tirhela leswi hi nga tirha mara loko a ko vuya liya ya hina so na chance yaleyo a hi nyikiwangi instead ku vitaniwa maphorisa loko se hi lava mali liyani ma vona so as a Rasta mina ni dyondzisiwe ku I must fight for my rights whichever way whatever it costs so hi leswi ni hanyisaka swona and as a Rasta ni dyondzisiwe ku i fanele i hanya hi ntiyiso hi leswi ni hanyisaka swona no matter what it costs whether u ni vangela valala or u ni vangela maxaka as long as ni ni ntiyiso ni va ni tshunxekile ku na xikwembu xa mina Rastafari xa swi tiva ku ni hanye hi tindlela ka xi nga ni dyondzisa tona that's why loko mi dzaha mbanga mimedza ya laha hansi ka mibedo mi dzaha freely ni dzaha freely ni le dorobeni va swi tiva ni jikajika ni kha ni dzaha loko fika nkarhi wo dzaha na dzaha leraka a mi chuwanga mi hanya freely na sweswi mali ya mi se yi kuma no a hi se yi kuma na sweswiwani mali yaleyo a hi se yi kuma mali yaleyo so loko ni yingisela recording leyi nga laha ka TikTok ne yi vula ni vona swo yi tlanga hi nga ta dya nkarhi wo leha ngopfu mara yi hlamusela leswaku va n'wi fonele va ku hikwalaho ka swin'wana na swin'wana leswi nga humelela lango mi swi tivaka va mi suspenda until further notice right and va mi suspendela swona swilo leswi a mi swi posta ka Facebook mi karhi mi rhuketela hosi ya n'wina ma va before ni ya mahlweni hi vula ku ya hi vona a ni n'wi rhuketela mara mina a ni hlamusela xiyimo xi nga xiswona mara loko mo za mi faka na rito kunya hi xichangani swa rhuketela why hi swi endla a swi vuli swa ku nani loko ni fanele ni tsakamisa ni swi endlela xihundleni loko na swi a swi tshamisekanga mara loko hi ku na swi endla ni nga swi endla publicly hina Vatsonga hi rixaka leri nga sayela ndzhaku ka tixaka hinkwato ta la Afrika xihundla lexi nga hi salerisa ndzhaku hi tumbeta xin'wana na xin'wana a ku tumbeteni ka hina hi tumbeta na leswi a swi ta pfuna vana mundzuku ku rixaka ra hina ri hluvuka ka tindzimi hinkwato mina ni jikajike Southern Africa leyiwani hinkwayo na man'wanyana matiko hi hina ntsena hi nga tata masivi hi dlaya ku ririmi hi masivi vana va kula ku va karhi ririmi va nga ri tiva masivi hi ku hi ri swa rhuketela mara a mi hembi ni twa na mfana wun'wana va ri xeve xi tirha swa a ki tivi ki tsuvele thoyeka a nga chuki vulavula xin'wana na xin'wana tindzimi letin'wana loko ni karhi ni jikajika xilo va xi vula leswi swi nga xiswona ku nhlamba yi va loko i kuma ku mina context leyi ni nga ka yona ni va ni ri ku deleleni mara loko ri ku ni va ni karhi ni vulavula context yi ri liya yo vulavula ku hundzisa message wu nga ri wo delela wu nga ri wa nchumu mara ku ri ku communication yo hi twanana mina ni to vulavulela mina a ni ta ku a ni voni hlamba leraku loko a swi koteka a heta swi vhakela futhi leswi nga endlisiwa swona swa milawulawu yo tala ya Xitsonga a no dawula Xitsonga mara swilo swo tala leswi nga le ka Xitsonga swi endle ku rixaka ra hina mi kuma ku hi ri tekeriwa ngopfu hansi man okay so leri ngo na sweswi a ku na xilo na xin'we lexi mi tisolaka hi xo ku ve mi te mi va mi missionary to kunya loko mi karhi mi chingela hosi ya n'wina statement leya xa mina xa kumbenanya statement lexi ku nga xilogeni ka mina na loko ni jikajika na kwale ka madlala hinkwako la ni jikajika kwala hambi le dorobeni hambi ni le kwini va mi vitanisa sweswo kumbe nanya kumbe yini so na loko ni tsala laha ka Facebook ni hetisela hi swona loko ri ku mo cheka Facebook ya mina mi ta swi vona ni vone yi phindaphinda ni tsala swin'wanyana amakomu ni ku yini kumbe nanya hi ku i xilogeni xa mina lexi ni xi mbalaka nkarhi wun'wana xikipeni nkarhi wun'wanyana ma swi twisisa ni yima na n'wena na buti wa me loko o lava ku vulavula xilo i vito ra ye timonyoze loko a hetelela a fika makonu kumbe nhonye mfu ma swi vona i xilogeni xa mina lexi na vona vatirhikulori vo fana na yena Nghodwana ni nga ku Nghodwana wa xitiva Mabasa wa xitiva Zvuti Mapopo wa xitiva a ku na loyi a nga xi tiveki lava ka SABC a ni hanya na vona kumbe a ni tirha na vona lero a va nge xi vuli nhlamba vona handle ka loko mi kuma ku se xi tirhisiwa
hi nkarhi wo fanela lowu swi ta ku wona. Okay, tiko hi ku komisa zi ri mi tekela magoza if leswiya tiko loko ro vona mi rhukatela hosi ya vona hi ku vona va ri hlonipha va yi hlonipha ri nga mi tekela magoza tiko ri ze ri mi tekela magoza kumbe hosi hi yexe i ze a mi tekela magoza.